Loron di'ak, loron kmanek, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN mak hadomi iha Kristu. Oras ne'e daudaun ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál, ho ha'u Padre Carlito da Costa Araújo, o Carmo. Iha momentu kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita atu fó netik espasu segundu ruma ba Maromak, atu ita hakmatek hodi rona Maromak nia palavra, no reflete hamutuk kona-ba mensajen espirituál sira ne'ebé mak ita bele rona, no ita bele reflete hodi moris iha ita-nia esperiénsia loron-loron ninian. Tan ne'e loron ohin ha'u hakarak konvida ita atu ita reflete hamutuk kona-ba grasa iha obstákulu moris. Maluk sira ne'ebé mak hadomi iha Kristu, ita hotu-hotu hatene katak moris ita hasoru esperiénsia oioin. Iha esperiénsia sira ne'ebé mak sai grasa, sai bensaun mai ita. Iha esperiénsia sira ne'ebé mak dala ruma lori dilema mai ita. Dala ruma halo ita sofre, terus, iha obstákulu nia laran. Tan ne'e belun doben sira, oinsá ita hasoru esperiénsia moris ida-ne'e iha ita-nia moris? Ita presiza kontempla no hatene didi'ak katak ita moris iha mundu ne'e ita la sees husi esperiénsia rua ne'e. Iha parte ida ita buka felisidade, ita buka ksolok, alegre iha ita-nia moris, maibé iha momentu ida mós ita labele nega katak dala ruma ita hasoru esperiénsia sofre, terus, susar, ne'ebé mak halo ita moris iha frustrasaun ka stress nia laran. Ita presiza hatene katak moris iha mundu, ita hakarak ka la hakarak, simu ka la simu, ita moris iha esperiénsia rua ne'e, haksolok no sofrimentu. No sai nu'udar sarani, sai nu'udar kristaun ida ne'ebé mak di'ak, difikuldade sira ka obstákulu moris ninian, ka sofrimentu moris ninian, la sees husi ita-nia esperiénsia moris. Tanba saida mak ita sempre hasoru realidade ne'ebé mak halo ita sofre, terus, no halo ita moris iha difikuldade nia laran, ou dala ruma ita hasoru problema moris mundu ne'e ninian? Ita hotu hatene katak ida-ne'e sai hanesan ezame ida ne'ebé mak Maromak fó mai ita, atu ita bele sai pesoa, sai relijiozu, sai ema fiar-na'in ida ne'ebé mak maduru liu, prudente liu iha ita-nia moris. Ita hotu-hotu hatene katak moris iha mundu ne'e ema sé de'it hakarak to'o iha fim ka último da vida. Último da vida ne'e mak felisidade eternu. Felisidade ida ne'ebé mak la'ós de'it halo ita alegre iha kondisaun fíziku umanu de'it, maibé alegria ka felisidade ida ne'ebé mak nia mai, nia mosu husi ita-nia fuan, ita-nia laran ne'ebé mak internu liu. Tanba saida mak felisidade ka alegria ida-ne'e sai fim ka último da vida ema hotu-hotu nian? Tanba ita presiza hatene katak buat ida ne'ebé mak sai dezeju ka prazer ema ninian mak ema hakarak moris haksolok. La iha ema ida ne'ebé mak moris iha mundu ne'e hakarak moris iha esperiénsia sofrimentu ou tristeza ou susar nia laran. Ema hotu-hotu esforsu an, haka'as an atu to'o ka atu simu ka atu moris iha felisidade ka ou haksolok eternu ida-ne'e. Moris nu'udar luta ka esforsu ida ne'ebé mak ema hotu-hotu hasoru. Ita luta ka esforsu iha moris atu to'o iha realidade ida ne'ebé mak sai vizaun ita ida-idak nia an. Ita ida-idak iha vizaun ba ita-nia moris. Vizaun moris ne'e depende mai ita. Vizaun ida oinsá ou maneira moris ida oinsá mak ita hakarak deskobre ka ita hakarak to'o ou ita hakarak hetan iha ita-nia moris loron-loron nian. No atu to'o iha último da vida ida-ne'e, ema ida-idak ho ninia maneira rasik. Tanba ne'e, maluk rona-na'in no haree-na'in sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Ohin ita tama iha terceiro domingo do tempo comum ninian. Leitura santu sira ne'ebé mak haktuir mai ita, liuliu iha Evanjellu, fó hanoin mai ita katak la iha ema ida ne'ebé mak moris mai iha mundu ida-ne'e livre ka sees hosi obstákulu moris ninian. Evanjellu fó hanoin mai ita atu ita reflete kle'an liu. Wainhira Jesus hasoru provas no nia fiél ba ninia chamamentu nu'udar Maromak nia Oan, nia fiél ba misaun ida ne'ebé mak Maromak entrega ba nia, atu lori salvasaun ba iha mundu ida-ne'e. Wainhira nia pasa provas, ezame moris ninian, nia komesa hahú haklaken Maromak nia liafuan di'ak ba ema hotu-hotu. No iha ne'e ita rona katak oinsá mak Jesus dehan katak tempu to'o ona atu Maromak nia grasa, atu salvasaun moris Maromak ninian ne'e tama iha esperiénsia moris ema ninian. Tempu to'o ona atu ema hotu-hotu ne'ebé mak tau ninia konfiansa iha Maromak, laran metin ba Maromak, moris iha grasa ka salvasaun Maromak ninian. Belun doben sira, sé de'it mak moris iha mundu ne'e, ita hotu-hotu hakarak moris iha grasa Maromak ninian. Tanba saida mak ita hakarak moris iha grasa Maromak ninian? Grasa Maromak ne'e promete mai ita, ka lori mai ita felisidade ida ne'ebé mak ema sei labele deskobre ho koñesimentu ou razaun ema ninian. Felisidade ida ne'ebé mak halo ema moris sufisiente ho buat hotu-hotu. Felisidade ida ne'ebé mak halo ema hatene alegria. Felisidade ida ne'ebé mak halo ema hatene agradese ba esperiénsia moris sira ne'ebé mak ema hasoru iha ema nia moris. Tanba ne'e belun doben sira, grasa Maromak nian importante. Oinsá ita bele moris iha grasa Maromak ninian? Atu bele moris iha grasa Maromak nian, uluk liu mak ita tenke iha fuan ne'ebé mak moos ba Maromak. Puritas cordis. Katak fuan ida ne'ebé mak hakarak konsagra an ba Maromak de'it, fuan ida ne'ebé mak hakarak moris ho Maromak nia grasa de'it. Wainhira ita to'o iha etapa moris ida-ne'e ne'e, Maromak nia grasa halo ita sufisiente ho buat hotu-hotu ne'ebé mak ita buka, ita hetan iha mundu ne'e ne'e. Tanba ne'e, presiza ita hatene katak grasa Maromak nian de'it mak halo ita hatene sufisiente ho buat hotu-hotu ne'ebé mak ita iha, ita buka iha mundu ida-ne'e. Tanba ne'e belun doben sira, dala ida tan ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu. Mai ita buka grasa ida ne'ebé mai husi Maromak de'it. Grasa ida ne'ebé mak la'ós de'it fó haksolok mai ita iha parte fíziku de'it, maibé grasa ida ne'ebé mak halo ita haksolok iha parte espirituál mós. Ho grasa ida-ne'e mak ita bele sai Maromak nia oan loloos. Belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Ita moris iha mundu ida-ne'e, ita tama iha realidade ida ne'ebé mak dala ruma lori obstákulu mai ita, dala barak difikulta ita, dala barak sai hanesan provas ida ne'ebé mai ita, atu ita bele to'o iha últimu da vida, ne'ebé mak sai vizaun ema ida-idak ninian. Se ita konfia ba ita-nia an rasik, ita sei hasoru obstákulu oioin atu to'o iha ne'ebá. Maibé wainhira ita husik Maromak hetan fatin iha ita-nia an, ita buka Maromak nia prezensa iha ita-nia moris atu to'o iha últimu da vida ida-ne'e, ita sei to'o duni iha pontu ida-ne'e. Tanba Maromak nia grasa halo ita la'o ba oin, Maromak nia grasa halo ita moris, Maromak nia grasa halo ita hetan kbiit foun. Kbiit ida ne'ebé mak lori transformasaun mai ita, transformasaun ida ne'ebé mak halo ita hatene haksolok, halo ita hatene agradese ba esperiénsia moris hotu-hotu ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia realidade moris loroloron ninian. Tan ne'e belun doben sira, mai ita fó ita-nia tempu, espasu ba Maromak, atu Maromak hetan netik ita iha ita-nia hakmatek nia laran, iha ita-nia orasaun nia laran. Ho ida de'it mak Maromak hatene ita-nia difikuldade sira, Maromak hatene ita-nia limitasaun sira, ita-nia obstákulu sira, ita-nia dezafiu sira ne'ebé mak ita hasoru. Wainhira Maromak deskobre realidade sira-ne'e hotu, Maromak hatene haraik ninia grasa halo ita pasa hosi ezame moris ne'e ninian, no fin lori ita ba iha felisidade ida ne'ebé mak Maromak hakarak haraik ba ema fiar-na'in sira. Ita harohan ba Maromak, atu Maromak nia grasa nasolin no habensaun ita ida-idak. Amen.